Cette émission vous est présentée par Patel Optics. To pe filme mwa? Abe, ekout sa, mwa mo pou dir twa ki mo pou fer dan prosin eleksion. Dan prosin eleksion, mwa mo pe lans enn nouvo mouvman. Sa mouvman la, li, an prinsip, li pou gagn sa eleksion la, li pou met sa gouvernman la deor. Hein? Ki to pe dir? Ki mo lide? Mo lide se sinp, nou fer lalians partou. Nou fer lalians dan gos, nou fer lalians dan drwat, nou fer lalians devan, partou kote ena enn parti politik, nou fer lalians. Morisien, Morisienn, bonswar. Mwa, mo'nn vinn avek enn parti ki apel MPP, Mo Pena Parti. Mo pou explik ou kifer mo apel Mo Pena Parti, parski kan mo'nn dir dimoun vinn ek mwa, zot dir mwa mo bann proze pa realizab. Ale mo pou dir ou mo bann proze, ou pou dir mwa sipa li pa realizab. Mwa, mo'nn dir bizin bani lekol, mwa, parski mo trouve bann zanfan la deza intelizan, zot pa bizin, zot pe touy nam sa bann profeser la. Mo vwazinn mem profeser, tou so seve pe grene. Parski bann la konn tou, bann la konn tou, zot pa bizin lekol, zot. Nou pe gaspiy letan avoy sa bann piti la lekol. Deziem zafer ki mo bizin dir, bizin bani travay. Ou pa fatige travay? Touzour nou vini, ayo, partou fer mal parski nou travay, ayo, mo fatige, lev boner pou al travay. Bani travay, kifer bizin travay? Non, met inpe misie prop lor la, lerla li pou prop li. Alor, bonzour. Mwa, mo ti anvi adres a lapopilasion par rapor a nouvo parti. Ou kone, mwa, depi toultan, mo ti tipti, mo ti touzour kontan. Mo ti interese met prop, ou konpran? Mo ti anvi toultan netwaye. Bann la dir mwa, twa, mani, twa. Twa, twa, mani, twa. Me lerla, pou dir, letan tou dimoun ti pe anvi lans parti, mo trouv parti lanse par isi, par laba. Me mwa, mo ti enn ti konpagni netwayaz. Me mo dir, be, mwa, si mo kapav ena enn parti, e lerla, mo'nn deside pou, kouma dir, lans parti Mop. Lerla, boukou dimoun dir mwa, to apel to parti Mop parski to seve, kouma dir, mop. Non. Korek? Non. Alor, Mop ve dir Mouvman Oblize Parti. Hein? Parski nou, nou bi se fer bann parti parti. Bonsoir. Moi, mo enn super-héros de l'ombre. La tour de contrôle, c'est moi. Dan lazourne, mo enn fam de lider des plus banals. Me aswar, dan nwar, mo servi mo super pouvwar. La force du soumsou. Hein? Kan mo gagn eleksion? Kan mo gagn eleksion, lerla nou. Wi, me lerla nou a gete ar kisannla nou fer lalians, sa bann la ki pou deside ki program. Mo pa kapav dir zot ki program la deswit la. Non, la pou linstan, nou fer lalians, nou fer lalians dan gos, nou fer lalians dan drwat, kote ena parti politik, nou fer lalians. Trwaziem zafer, bizin bani kas, kas demon sa. Gete, tou zafer bizin kas, sanse bizin kas. Bizin kas pou viv ou, pa bizin kas pou viv, lepok lontan kan pa ti ena kas ki ti fer, nou ti esanze. Be nou reesanze, rekoumans plante. Apre trwaziem zafer, sa normalman, non, finn ariv katriem la. Katriem zafer, normalman sa mo pa dir tou dimoun sa. Mo pou dir ou, samem ki bann la pe dir pa realizab la. Mo ena kontak lao mwa. Bel, bel kontak mo ena. Kontak lao, bann alien fini dir mwa, ena plas lao, vini. Be mwa, kouma zot pare, nou ale, sa pei la nepli kapav reste isi sa, Moris. Mo pa zis Moris, later. Pa bon sa, malad, tou malad, manz lera, sipa ki tou dimoun pe manz, sipa ki ete. Mwa, mo dir, inn arive pou nou al lao. Si ou'nn pare, ou swiv mwa. Mo Pena Parti, mwa swiv MPP. Mo Pena Parti, nou ale nou tou, nou kit nou travay, nou bani lekol, nou bani kas, nou ale koumsa mem nou, hein. Ki ou dir? Be vot Blok, prosenn kou vote la, vot Blok, vot mwa. Mo tousel, me ar zot, mo pa pou tousel. Hein? Vot mwa. Setadir, nou la pou vinn netwaye, pou met prop, kouma dir, pou, kouma dir, debaras tou sa bann vie, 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 vie krouton ki ena, pardon. Bann vie, vie krouton ki existe, bann karkas, bann vie siko. Nou la pou met prop. Samem ki nou program, nou. Ki ena ou program? Ki ou pe propoze? Non, setadir, nou program se met prop. Kan nou fini met prop, mo pa'nn ekrir, parski bann la dir mwa kre parti, mo kre parti, mo pa'nn panse ki pou fer apre, mo ena enn sel bi, e se tou. Apre, sinon, mo kapav swiv kouma lezot parti, lerla zot dir mwa, mo pa kone selman. Mwa, mo vinn la pou met prop avek parti MOP, Mouvman Oblize Parti. Fini? Ale. Vot pou mwa, Mouvman Oblize Parti, MOP. Par la force du soumsou! Mo sanz sa lalwa la parski li pe araz mwa. Par la force du soumsou! Mo met mo dimoun sanz direkter. Par la force du soumsou! Atann mwa blok pei avan pran desizion krisial. Ayo, sorry, letan pe pase, mo bizin al fer mo bann shopping Dubai, mo jet pe atann mwa. E wi, kouma enn fam de pli banal. See you tonight. Hey, mo dir twa enn zafer, nou lor YouTube, Pop TV lor YouTube. Seki zot bizin fer aster, al lor youtube.com/poptvmaurice. Klik subscribe, klik ti laklos, koumsa zot pa rat nanye. Ki zot dir? Ay fer li. Mo pe atann zot, fer li.